Cymraeg. Treiglad meddal. Treiglad trwynol. Dwi'n hoffi coffi. Llanfa'r pwllgwyngyll go ger chwyndrobl Llantysilio go go go. Dysgu'r iaith yn 87. Na, Gwilym, rhaid brynu mwy o olew i asiantaeth busnes bai Caerdydd. Mwynwen, ble mae'r ffeil newydd, y brosiect newydd, asiantaeth busnes bai Caerdydd? Nawr, please. Hong Kong, iawn. Mr Tamagotchi. Konnichiwa, yeah. Na, asiantaeth busnes bai Caerdydd. Mae popeth o dan rheolaeth. Diolch. Gwilym, na. Rhaid gwerthu olew asiantaeth busnes bai Caerdydd. Ffael chi, Mr Lewis. Dwi'n brysur, Mwynwen. Gwraig ar llinell 3. Dwi'n brysur, Mwynwen. Mwynwen! Ble mae'r naddwr? Helo? Beth wyt ti eisiau i Super, Jack? Dwi'n brysur, Wendy. Ond Jack, pwdin oi? Na! Wendy, dwi ddim eisiau pwdin oi. Jack? Delyth, sori. Doedd dim angen gweiddi, Jack. Na, sori. Beth am leddfu'r straen? Beth am swper heno? Syniad da. Bistro'r bai, heno am 7. Bistro'r bai. Mwynwen, ble mae fy nghwmpawd? Dwi angen tynnu llun, cylch perffaith. Beth? O... Wendy, dwi ddim eisiau pwdin oi. Dysgu'r iaith yn 87.